Good news, my people. God has finally done it. Oh God, you guys, God has finally done it for Nasty J, our small but mighty guy. Omo, you guys, God is there. Oh, God is actually there. Omo, look at everything that this guy went through recently, but God decided to deliver him. God decided to heal him. So you guys know now he was sick. Yeah, he was actually sick after when he touched one juju, something like that. You already know the story. You know everything that is happening already. Yes, guys, we have been hoping, praying to God. Like, a lot of people have been wishing that he comes back to himself again, normal. Just as, like, this story is just like Untouchable own. Yeah, just the same thing, guys. But yeah, we thank God that these people go through all of these things and they are still back again in their good health. Yes, guys. So you guys just watch his video and see the moment he was appreciating his fans, thanking them for their support and everything. And also he explained further about when the whole thing was happening, what happened and all of that, guys. How so you guys know it was actually three people that this thing affected, Nasty J and two of his guys. So the family of those two people came and picked them, leaving Nasty J there. Like, they came and picked them to treat them, but then they just left this guy alone to be there, yeah, without even caring about him. Yeah, this guy actually passed through a lot, but thank God he is here again. So let's watch his testimony and let's hear his experience and everything, guys. Omo, I'm so happy for him. Oh. So let's watch the video together, guys. But before you start watching, please, so that you don't forget, thumbs up for this video and subscribe, guys. Guys, I'm very, very happy. Like, I'm extremely happy. I don't know what to say, but I just want to say thank God for standing beside me and not allowing the plans of my enemies to work. Like, I don't know wetin I wan talk because I dey very happy say God finally came through for me despite everything that happened around me, from one temptation to another, from this one to this one, from this one to this one. But I just want to say a very big thank you. And I want to say thank you to my fans, my followers, my friends, my guys, my family. No, though none of my family came, but apart from my sister, I want to say a very big thank you. Una too much. Una too much. Even when I been come online, like, throughout yesterday, when I return back, I been just dey check the videos wey dem do post. I just dey check them, dey view them, dey watch them, dey see what is going on. Dey see what is going on, the comment, the likes, the prayer. Ah, Jesus. Jesus. Like, I been just dey, like, I just dey ask myself, say, who I be? It's like, who I be where people like me like this? Who I be where people like me like this? I come unlock my phone, come see text message, come see prayer request, come see, ah, Jesus. Like, who I be now? Who I be? Who I be where people just like me like this? Where people just like me? Where people just like me? Who I be? Another thing, I see video wey as we dey sick on that process, Busy Rex people, Muna, that is UC Nation and Muna, they came to come and carry Busy Rex. You know, one thing in this life, one thing in this life, everybody must understand that everything, there's time for everything. There's time for everything. I know and I believe that this is just like a temptation. They are just trying all their possible best to bring me down, but it will never work. It will never ever, it won't work. You can't bring me down because you're not the one that created me. They can't bring me down because they're not the one that created me. They cannot. They can only make me feel pains. They can only torment me, but you can't take my life. You can't kill me. I'm a child of destiny. I'm a blessed child. I'm a blessed child. If you don't know, go and ask. Go and ask. Just go and research about it. Go to my background, go to where I come from. Ask more details about me. You can't bring me down. You can only tamper with my body, do all kind of things that you want to do. But at last, at last, I will surely overcome. Na stubborn, na stubborn, I no be person. How I go dey for house, juju come appear, dey disappear, dey do this one, dey do that one. Like, make I, ah, juju don come o, juju don come o, ah, Jesus, I no go enter that house again. I no go enter that house. Is that what you want? I will enter my house. I go carry the juju break am. Last last, na torment go torment me. I go still bounce back. I go still bounce back. And wetin I just want to be say, whosoever dey behind this thing, just pray, just pray, make I no find out. Because if I find out say na you, if I find out say na you, You see this world entirely no go contain two of us. If I find out say na you, if I find out say na you, I no fit call name. Plenty people dey wey be say I know say they carry my name. The other one carry my name go juju do video send for me. The other one dey for shrine, call me video call. They tell me say don carry my name go juju o. Say, see wetin Baba, see wetin the Baba dey there dey talk to me. But I just say, Baba, carry the name go wherever you wan carry the name go. Carry my name go where you wan carry me. As far as I no do you bad thing, your juju no go work. Na my name you carry go there. Na my name you carry go there. Carry my name go there. As far as say I no do you bad thing for this life, e no go ever work. E no dey ever work. You no fit bring me down. No be you create me. You are not my creator. No be you create me. You no fit bring me down. You no fit bring me down. So guys, I want to say a very big thank you for my fans, my friends, my guys. Despite they like fighting, despite they like fighting, we understand that maybe in this kind of situation, everybody want me to come back. Everybody wants me to come back. Everybody wants all of us to be all right. That is what they are like. That is what they are capable of. Like, that is what's causing all the fight. They just be like, ah, some other time. No, they want something. Maybe then they think say na something wey be say go fit just happen sharp sharp like magic. It can't happen like magic. It can't happen like magic. It's just small small, small small, small small. I even watch some of them when people begin dey attack Mazi based on wetin dem dey talk for the house. Say Mazi dey give us food, give us food for house wey food store, like food jagaban. Na Mazi no dey give us food. And you sef wey dey watch, you reason am. Mazi no dey give una food. Mazi no dey do this one. Mazi no dey do that one. Mazi no dey do that. It's never done that way. It's never done that way. Person dey sick of leg something something. I don't know wetin dem dey call the name of the sickness do. And you want the sickness to just wake up one morning disappear. E no fit happen now. Na patient, we are patiently taking treatment before, but you know say on a normal, there are some people who come up with so many opinions, so many this thing, be like, give them this one, give them that one, run, buy whether it's antibiotics, do this as well, take them to so so place, they take around, plenty people charge, they pay, all those kind stuff them, all those kind things. Then come back, come this one, una begin fight, this one begin fight. Then they come carry Busy Rex, then comot. Then they come carry Busy Rex comot. I even watch video wey Busy Rex, whether na him sister, abi na who, dey shout say whether Nasty no get family. Like, wetin bring the talk? Nasty no get family. Okay, as all of us sick, as all of us sick now, wetin make Mazi and other people no talk, no call? You see Momsi, other na you see Nation Momsi. Say Busy Momsi, make una come carry una pikin, una pikin no well o. Make una come do this one, na this one no well o. They no try that one. Instead, they keep all of us inside house, they treat us. The same treatment wey they give me, na the same treatment wey they give Busy Rex, na the same treatment wey they give UC Nation. So I don't see anything like say, they treat Nasty, they no treat this one, they treat this one. But e come reach, e come reach when their people come carry them. When their people come carry them comot. They no fit say, okay, since this treatment wey una dey take no dey alright, okay, make una carry the three of them, make we dey go. Make we dey go find where we go treat them. Simple like ABCD, everybody go understand. But this one I hear for the video, she dey shout, Nasty J no get family, Nasty J no get mother, Nasty J no get this one, Nasty J no get that one. Like, wetin dey bring the talk? Wetin dey bring the talk? Wetin dey bring that talk now? You get solution, you get where you go go treat your pikin. You no fit carry your pikin friend also, make two of them go treat himself. You come, carry the one wey belong to you, dey go. Come, carry the one wey belong to you, dey go. Even Busy Rex auntie, whether him momsi sister, wey be say that one know me too well. They no go talk say maybe he no know am, na him friend o. But that one know me too well. Know me too well. Know me too well. Come, carry him sister pikin. Carry am enter motor, dey go. Carry am enter motor, dey go. Carry am enter motor, dey go. That one know me too well o. Carry am enter motor, dey go. Leave Nasty, make Nasty dey there. Since dem talk say dem treat Nasty, make Nasty dey there. Whether he wan die, make him die. I no fit die. I no fit die. I no fit die. And because no be because of this one go come do make I stop to dey do my good. I go continue dey do my good. Whoever wan pay good with evil, make e pay. Your reward dey. No be me go pay you back. You pay me, I do good for you, pay me back with evil. No be me go pay you back. That evil wey you pay me back will come back to you in double fold. When you hear double fold, and when you wan come back, you go cry for help. You go cry for help like this. You no go see. You cry for help, you no go see. So guys, thank you very much, all my supporters. Thank you, all my family, like, the people I call my family who have been helping me in this situation, despite everything, the order that was coming out from the wound. None of them run leave the house. Talk say, Nasty dey smell, make I dey go back, My village, I get where I dey stay. My sister dey okay. My sister house dey. My mumsy house dey. I get friend, make I go sleep outside." None of them did that. Everybody stood by me despite everything. Everybody dey that house. Nobody run comot. Nobody run comot. I will say na some people, the family like, "This other sef, instead of the other to kill me. In fact, see wetin we go do, eh? Since dem talk say na the house be the problem, make we leave them inside the house. Go stay for room, even if na to go stay for an apartment. Then we go dey come here every morning or afternoon, come clean them up, then leave them comot." But none of them did that. None of them did that. All of them stood by me. They pray for me. They make sure they run around for treatment. So I want to say a very big thank you to all of them. I want to say a very big thank you for everybody who stood by me. May God bless you. You guys are amazing. I have wonderful fans. Wonderful, wonderful fans. Who I be now? Sometimes e be like say make I cry. Make I cry. Because when I see the love wey I dey get around the global, I dey be like, "Who I be? Who I be? Who I be?" That boy wey dem talk say no fit make am. That boy wey people been dey fear to bring up don come out. That boy wey people been dey fear to bring up for entertainment industry don come out. Dey trend. People dey pray, get fan base, get amazing followers, get followers who are ready to support video and tell me congratulations to me for recovering back after going a far journey of death, life and death. I was in between life and death. So, but God came through for me. So thank you very much, guys. Omo, you guys have heard everything. The good news is that he is okay now, like, he is fine. You guys can see he can stand, he can talk. Before, he wasn't even, like, opening his eyes, talk more of talking or walking. But thank God everything is fine. And I also appreciate his brother. And I don't know whether that is his brother, like his colleague, Mazi Ibe, and his friends, like those people that have been helping him all this while, bathing him and feeding him, everything. Like, God will bless those people. Omo, chai, you guys just leave your opinion in the comment section. Don't forget to thumbs up for this video, guys. Subscribe, turn on your post notifications so that you get notified whenever I come back to drop a new video. I'll see you guys in my next video. Bye for now.